Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Qaddimu a'malakum lidaril akhirah, tajidu indaha fawzan wa najah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yang geutanyoe hormati kepada Bapak Keuchik Teungku Imum, yang geutanyoe hormati kepada tokoh-tokoh masyarakat, yang geutanyoe muliakan kepada seluruh unsur pemuda desa geutanyoe, yaitu Desa Lheueh Peuuek, Kecamatan Panti Raja. Baiklah, pada malam yang berbahagia nyoe, pengajian geutanyoe yang bertemakan tentang masalah namimah, ataupun bahasa Aceh geutanyoe kheun lalat merah. Lalat merah kiban tentang hukum dan pengertian lalat merah. Karena uroe nyoe peureulée tabahas tentang nyang lagée-lagée nyoe, karena nyoe sering that terjadi dalam gampông-gampông sari madu-adu domba, geutanyoe-geutanyoe lam masyarakat le that terjadi paké meupaké. Maka andai kata ureuëng mengerti na iéleumé tentang hukum, kiban hukum lalat merah, sungguh ureuëng nyan geutem peujiôh. Bismillahirrahmanirrahim. An-namimatu hiya naqlu aqwalin nasi au a'malihim au ahwalihim ilal ghairi ala wajhil afsadi wal ba'isu 'alaiha imma iradatu sau'i bil manquli anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula ini itu namimah, artinya adu domba, lalat merah, buet peupaké gob. Kiban nyang geukheun deungon lalat merah? Ta'rif jih ataupun pengertian jih, hiya naqlu aqwalin nasi. Dianya lalat merah itu pindah perkataan manusia, au a'malihim, atau perbuatan manusia, au ahwalihim, atau kelakuan-kelakuan mereka itu manusia, ilal ghairi ala wajhil afsadi, kepada selain di atas jalan yang keburukan. Surah jih nyang geukheun lalat mirah, tababa haba. Tababa haba lam gampông. Peurtama, tababa haba ilée tapeubrok-peubrok, tapeugah-peugah. Baik nyan rot buet geuh ataupun rot akai geuh. Oh tapeugah lé nyoe di ateueh wajah nyang fased, di ateueh jalan keuburukan. Sidroe ureuëng geujak bak saboh rumoh geupeugah, "Hai si pulan jih na ikheun keudroe." Ya, kemudian geujak bak saboh rumoh treuk, "Hai si pulan jih na ikheun keudroe." Sama deungon ureuëng nyang geupeugah nyan beudôh treuk geujak peutupat. Watée geupeutupat, peue nyoe droe ka na kakheun keu lôn. Ya, nyan wab sidroe ureuëng jak peusuna-suna basa Aceh. Basa Aceh peusuna-suna. Peuna-peuna haba, peuleubeh-peuleubeh haba. Wal ba'isu 'alaiha, pendorong di ateueh namimah, imma iradatu su'i, adakala reuncana peubrôk ureuëng laén, bil manquli anhu, reuncana peubrôk ureuëng laén. Au izharul hubbi lil manquli ilaihi, atau tapeulahé cinta keupada ureuëng laén, cuman bak ujong tawé bacut. Nyan, phon gét irama jih. Bak ujong-ujong, walakin, bahasa Arab. Bak ujong-ujong na tamah teuma. Nah, bak tamah teuma nyan. Tamah teuma nyan, nyan ka tamong peubrôk. Watée tamong peubrôk, tergolonglah nyan dengan kata-kata namimah ataupun adu-adu domba. Ataupun saboh surah treuk, awit tafriju fil hadisi, atau meuhambur-hambur pada pembicaraan. Ataupun lé tanyoe tapeugah-peugah ban saboh gampông teuntang aka sidroe-droe ureuëng tapeugah-peugah. Teukeudi na keukurangan ataupun aéb, sabab lam agama aéb nyoe beutôi. Aéb gob nyoe geuyue tôb aéb gob. Teukeudi geutanyoe han tatôb aéb gob, sama deungon saboh saát aéb droe jipeuhah lé gob, huköm karma beurlaku. Ya. Jadi tapeugah dari saboh teumpat keu teumpat laén, dari keudè nyoe keu keudè jih, dari gampông nyoe keu gampông jih. Nah, tapeubrôk-peubrôk. Nah, nyan geuboh nan adu domba. Awil haudi fil fuduli. Awil haudi fil fuduli. Atau berbicara pada keadaan yang sia-sia. Ataupun tapeugah lé geutanyoe haba nyang hana manfaat, tapeugah keu sidroe-droe ureuëng nyang haba nyan hana manfaat. Manfaat bak soe? Manfaat bak agama. Nah, ta-eu ngon sidroe, tapeugah-peugah rata sagoe, nyang tapeugah nyan hana mendorong kepada kebaikan bacut. Tok-tok kekurangan tok-tok tapeugah. Teukeudi geudeungoe-deungoe lé droe, beungéh. Lheueh tapeugah, tajak bak po laén, tapeugah keu aka ureuëng nyan. Sama deungon idong namimah, tajak bak saboh rumoh meunoe tapeugah, tajak bak saboh rumoh laén meunoe tapeugah. Ujong buet ureuëng nyan paké wak geutanyoe. Nyan geukheun lalat mirah. Lalat mirah geuboh lé ureuëng Aceh, lheueh idong bak ék, ulée idong bak bu. Meunan keuh bandingan jih, keu contoh tamsilan. Lalat nyan lheueh idong bak ék, lheueh idong bak kotoran. Ipo idong bak bu. Dua bu, bèe bu, likot bu, bèe ék. Ya, meunan basa Aceh. Ya. Dan segitu saho ngon munafék jih. Ya. Cuman beda tugaih. Beda tugaih ureuëng adu domba. Adu domba deungon haba geuh nyan mata silet nyang tajam. Sehingga paké gob bak saboh gampông. Nyan bak geupeugah mangat geuh. Lheueh geupeugah ka lheueh. Teungeut bak geuh. Gob nyang geupeugah nyan, ya, nyan ujong-ujong gadawah, makna gadawah permusuhan, musoh-meumusoh. Nah, nyan wab namimah. Walladzi yakufful insana anin namimati ilmuhu. Cuman kiban Teungku cara tateugah namimah nyan, cara tateugah lé geutanyoe seuhingga bék iduek sifeuet namimah. Bék na lam até geutanyoe, akai geutanyoe seuhingga ngon haba geutanyoe ka meupaké gob. Ya. Nyang peurtama, ilmuhu. Cara teugah namimah, cara nyang peurtama, ilmuhu, beuna ileumé nyang peurtama. Nyoe lagée malam nyoe, tameurunoe kiban huköm ureuëng adu domba gob. Dumna dosa geutanyoe adu domba gob. Deungon wab akhlak geutanyoe, deungon wab bahasa geutanyoe, ipaké gob deungon akhlak geutanyoe. Ya, sama deungon nyan dosa nyang geubri keu geutanyoe dua kali lipat ureuëng nyang taadu domba. Sabab tutoe gob ipaké ngon wab geutanyoe. Ya, sama deungon dosa nyang ka geubri geutanyoe geulipat ganda daripada ureuëng nyang taadu. Ya. Cara jih nyang peurtama beuna ileumé nyang peurtama. Nyang peurtama beuna ileumé beumeungeurti kiban huköm upat, kiban huköm deungki, kiban huköm lalat mirah, kiban huköm teukabô, nah, kiban huköm ditipée lé donya. Nah, beumeungeurti tanyoe beuna ileumé teuntang peunyakét até. Bi annaha tad'u ila taqatu'i. Dengan bahwa sungguhnya namimah itu didorong ianya namimah kepada putus silaturahmi.